Ni thaizing kan zapi te hmunkhat te i ruahṭi ding a ka thimmi cathiang Luk thawngṭha a ngan panga Luk thawngṭha ngan panga a hme pakhat in 11 tiang le kan tlangtar simi Filipi pakhat sorry Filipi 2 28 kha ka rak rel lai i Bible aa kenmi nih kan rak zoh lai i Bible a zah dih cangmi ca khan cun kau hau ti lo i ken hau lo i a kan thluak te khan kan rak rel cio lai i ka rak rel lai. Luka thawngṭha ngan panga. Nikhat cu Gennesaret tilikam ah Jesuh cu a dir lioah khan mi tampi nih Jesuh bia theih awkah amah cu an but hnawh. Tikam i an hrenmi lawng pahnih kha a hmuh hna. Ngatlai pawl cu an lawng khan an chuak i titlang ah khan an sur cu an rak su len ko. Cuka i a ummi lawng pakhat Simon ta ah cun Jesuh cu a lut i tikam ah cun tlawmte in hei nam deuh u tiah a ti. Jesuh cu lawng chungah cun a ṭhu i mizapi kha a cawnpiak hna. Bia a chim dih in Simon cu a thawh i tithuhnak lei ah khin na lawng hi hei thawn deuh law nangmah le na hawile nih khan nan sur khan nga kha chep hna u tiah a ti. Simon nih cun Bawipa zan khuadei kan vorh ṭualmal ko nain zeihmanh kan tlai lo. Sihmanhsehlaw ti ko u na kan ti ahcun sur cu kan cheh rih ko lai tiah a ti. Sur cu an vun cheh hna i nga cu tam tuk hringhran an tlaih hna caah an sur cu tleh dih hnik aa zal. Cucaah lawng dang i a ummi an hawile kha ra kan bawm u tiah an kut an hei zoh hna. An ra i lawng chung ahcun khat tein an senh hna. An khah tuk caah lawng cu an pil dengmang. Simon Peter nih cucu a hmuh tikah Jesuh hmaiah cun a khuk aa bil i, Bawipa, ka kaltak ko, kei cu misual ka si, tiah a ti. Amah le a siar i a ummi hna cu an tlaihmi nga kha a tam tuk caah an khuaruah a har. Simon hawile hna Jeim le Johan Zebedi fapa hna zong nih khan cu bantuk ṭhiamṭhiam cun an um. Jesuh nih Simon cu a thawh i, Na thinphang hlah, atu thawk in mi na tlai cang hna lai, tiah a ti. Lawng cu tikam ah an hnuh i zeizong vialte kha an kaltak i Jesuh kha an zulh. Pahnihnak ah kan tlangtar simi Filipi a ngan pakhat a hme 28 teinak petu cu Pathian a si. Teinak petu cu Pathian a si. Ni thaizing ah kan nun a thlengtu Jesuh tiin hmunkhat ah thazaang kan la ṭi hna lai. Pite thazaang lak dingah ka duhmi hi Luk thawngṭha a ngan panga a hme pakhat in 11 chung hi nihin zumtu hna nih thazaang lak ṭi ding hi cucu sawm kan duhmi hna si. Hi bantukin thawngṭha chim hna kan tincomi hi kan caah sunglawi tuk. Zion Tipil Khrihfabu cu HBA kan ram chungah hin kan in zohthlami hna Khrihfabu nan si i hi bantuk hmun lam ah i Pathian bia i hrawmṭi ding in caan kan tinco ve tikah hin kan i lawm tuk ti zong kha cucu vun nolh ṭhan kha ka duhmi si. Cu vial cu kan i lawmhnak sisehlaw Pathian bia chungah kan rak lut lai i Baibal ka relmi kan hmuh dih kan theih dih bantukin Luk thawngṭha ngan panga chung hi thawngṭha sim tampi zong nih an kan chimh i thazaang tampi kan laknak Baibal catlang zong si. Hi a tlangpi in tithuhnak lei ah na lawng thawn deuh hei ti bantuk, tithuhnak lei deuh ah na sur hei chep hei ti bantuk hi kan thluak nih cun a baihat ngaingai cangmi kha si. Hi ni thaizing ah hin hi caang khat in caang hlei khat karlak te a ummi hin caang khat hnu caang khat in thazaang vun lak ṭi ding kha cucu Bawi Khrih min in sawm kan duhmi hna si. Kan zoh colh lai i pakhatnak ah hin Gennesaret rili kam ah Jesuh a dir i cuka ah cun mi tampi nih Pathian bia theih awkah Jesuh cu an but hnawh ee ti kha cucu kan hmuh. Mi tampi nih Jesuh Khrih sinin Pathian bia theih awkah ruahchannak nganpi he Jesuh cu an rak fuh. Pakhatnak bik ah biahalnak tein thawk ka duh. Nihin ni ah Bawipa tlang thiang ah kan rat tikah hin zei ruahchannak he dah Bawipa tlang thiang ah hin kan rat ti hi cucu hmasa bik ah biahalnak tein vun thawk ta ka duhmi si. Caan tampi ahcun biakinn ah kan ra i kan ṭin lei ah hin kan lawng in a ṭinmi tampi kan um. A caan ahcun kan i pumhnak kan program na hi zei a si ti hmanh aa fiang huaha lomi zong tampi kan um tawn. A caan ahcun kan ngu, pumh a sau deuh le a sau tuk kan hei ti, thawngchim sau tuk le a sau deuh le sau tuk kan hei ti i a tawi deuh le thiah ṭhan ding si hei ti lua la khin caan a dihtermi tampi kan um. A caan ahcun biakinn chung hna kan ra, phone hna kan tuai, a caan ahcun selfish nak a thli tein a rak i thlami hna kan um salam cu. Caan tampi ah hin biakinn ah kan rat tikah kan ṭin lei ah hin hlawknak tampi a ṭin ding kan si nain hlawknak he kan ṭin lo caan a tampi. A caan ahcun phunzai bu kan ṭin caan a tampi. A caan ahcun a vui hnihnak rak rak ṭhan zuam ti loin kan kir caan um. Cucu hika lei biakinn lei program pumhnak service kan hman ning a chiat ruang a si maw kan ti ahcun si lo. Zumtu nangmah le keimah ruangah a si ti hi cucu langhter ka duh. Inn tein Pathian biaknak in kan i thawh hlan ah hin a biapi tukmi cu nangmah le keimah nun a si. Zerkhat chung vialte nunnak le damnak a phawtu hi Pathian a si i zeizong vialte thluachuah a petu Pathian a si ti hngal bu tein zerpani cu Bawipa ka thangṭhat awk a si tiah lungthin dihlak tein inn ah naa thawh i Bawipa nih hin cu nangmah thangṭhat ding ka kal cang lai. Ka herhmi thlarau tirawl in ka nun ka cawm ko tiah thlacam bu tein biaknak rak ra hmanh. Hika pumhnak service hi a ṭhat lo zongah hlasami a ṭhat lo zongah kan song system pawl a sinpit lo zongah thawngṭha chimmi a sinpit lo zongah na herhmi thlarau tirawl Bawipa nih an cawm ṭhiamṭhiam lai. Zeiruang dah caan tampi kan lawng in kan kir kan ti si ahcun tinhmi kan ngei lo cu. Kan hei ra sawsawh i hawi ṭin hei ṭin sawsawh cio nih khin kan nunnak ah hin thluachuah lawmhnak diriamnak kan pe bal lo. Cucaah cun nihin ni ah Bawipa sinah Bawipa thangṭhat dingah biakinn hna i kan rat tikah hin zeiti ah dah ka rat i zeitin dah ka ṭhut ka dir awk si ti hi cu cu zumtu nih kan ruah ngaingai lengmang awk si. Nihin ni ah mi tampi nih Zarhpini cu lam kan tlau lo biakinn cu kan fuh cio. Sihmanhsehlaw kan kir lei ah khin zeihmanh hlawknak um loin Bawipa zong sunparnak pe loin biakinn ah hin caan kan hmang i cutin a ṭin ṭhanmi tampi kan um. Ngaite kan ti si ahcun zumtu kan nunnak ah hin cucu a si awk si lo. Hika lei pulpit lei ah hin program zeitluk a ṭhat lo zongah pumpek bu tein Bawipa sin a thlacam bu tein na rat si ahcun na herhmi tirawl a hngaltu Bawipa nih an cawm hrimhrim lai. Cucu zumtu nih kan herh tukmi a si ti hi langhter ka duhmi si. Mi tampi cu Jesuh sinah Pathian biangaih dingah an rak rat i Jesuh nih Cu mi tampi a sinah Pathian biangaih awk i mi tampi nih an rak but hnawh len lio ahcun caang hnihnak hi kan zoh si ahcun tikah mah aa hrengmi lawng pahnih kha a hmuh ee ti kan hmuh. A ngaite kan ti si ahcun hika hi Gennesaret rili hi tili hi Galilee mi pawl nih an pawcawmnak ah nga an tlaihnak a si i lawng in ticung an kalnak a si caah hika ah hin lawng hi tampi um. Lawng a tam taktak. Asinain cu lawng a tam taktak mi ahcun zeicahdah Cathiang nih hin lawng pahnih aa hrengmi a hmuh ti hi ti hnga? Ziah lawng a tampi ko mi chungah cun cu pahnih thengte cu Jesuh nih a hmuh ti hi Cathiang ah hin aa ṭial hnga ti hi ruah awk a ṭha lo. Zeiruang ah dah cu lawng pahnih thengte cu Cathiang nih a langhter kan ti si ahcun cu lawng cu a chungah mi a um lo i a lawng khirkhermi te Jesuh caah hmunhma a lawngmi a si caah a si. Nihin ni ah hin zumtu kan nunnak ah a biapi tukmi cu a kan dawtu kan Bawipa Jesuh Khrih caah kan nunnak hi hmunhma a lawng ve maw ti hi rak biapi tukmi si. Kan muisam, kan pum, kan rua, kan khuasak, kan tuntuk ning hi Jesuh nih a seh sami a si lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih caah na nunnak le na chungkhar khar hi hmunhma a lawng maw? Van Bawi Fapa van in vawlei ah a rat lio ah hin hmunhma tlun in a tong lem lo cu. Nihin ni ah inn lo ṭha rak tampi ko, sihmanhsehlaw hmunhma a rak ting lo. Nihin ni ah hin Jesuh nih zoh a duhmi cu A sifak maw, a rum maw, aa dawh maw, a muichia maw, a tungsang maw, niam maw ti a sei un sami si bal lo. Ka umnak ding ca a nunnak hi a lawng maw ti hi a si zungzal. Nihin ni ah Jesuh umnak ting loin vawlei thilri hna nih kan nunnak hi hmunhma a la dih sual maw ti hi zumtu nih kan ruah ngaingai hau cu. Kan innchungkhar khar hna ah hin Jesuh nih hmunhma lak awk ting loin vawlei thilri hna nih vawlei cung i duhfah hakkaunak hna nih hin kan innchungkhar khar hna ah hmunhma a la dih sual maw ti hi cucu ruah awk a tlak ngaimi si. Jesuh caah hmunhma kan sersiam a hau. Jesuh nih cu lawng pahnih a muhmi ahcun Simon ta a simi ah khan Jesuh cu a va lut i cu lawng chung cun Pathian bia a cawnpiak hna ti kha kan hmuh. Zohhmanh, nihin ni ah nangmah le keimah Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih in a kan khamh i a Fapa Jesuh Khrih in a ta a kan sermi nangmah le keimah hi kan nun in kan hmur kan ka kan lei kan dang in Pathian ṭhatnak kong kan chim thiam lo zongah kan nun in midang nih Pathian an rak hmuh ding hi a rak biapi tuk. Kan nun in midang nih thazaang an rak lak ding hi a biapi tuk cu. Caan tampi ahcun nangmah le keimah ruangah hin zumtu tampi hnu le a tolhmi an um kho cu. An chim zungzalmi pakhat pa cu pianthar a ṭih tuk, hrinṭhan a ṭih tuk ti. Zia mah tluk hrinṭhan a ṭhami Jesuh zong nih ahohmanh hrinṭhan si lomi cu van cu an kai le lo ti pei ti cu. Zia hrinṭhan cun na duh lo an ti. Kan hrinṭhan cu si kha lo. Kan nu lawng hrinṭhan hmanh kan celh lo a zai tam tuk ti a ti ti. Kan chungkhar ning in kan hrinṭhan hoi na ahcun kan zai dih le kan buai dih le a buai thlak tuk tiah a ti cu. A nupi a hrinṭhannak kha a fa a va le a fale ca ei awk a tlak lo tikah dawnkhantu a cang cu. A ngaite kan ti ahcun Pathian Fapa Jesuh Khrih nih a kan tlanh hnawhchan cu kan nun in midang caah Pathian thawngṭha a hrawmhtu kan si ding si cu. Daniel le hawile kan zoh hna si ahcun Pathian ṭhatnak kong an chim lem lo cu. An nun in zumtu an sinak an langhter ko cu. Nihin ni ah hin chimrel thiam kha a biapi lem lo. Pathian nih talent a kan pek ning aa dang cio. A chimtu reltu an um ko lai. Sihmanhsehlaw a biapimi cu nifate kan nunnak ah hin kan nun in cu Pathian ṭhatnak a langhtertu, kan nun in midang thazaang a petu, kan nun in midang lam a hruaitu si ding a biapi tukmi si. Kan chungkhar khar ah hin zeidah kan lenter bik cio? Kan chungkhar khar caah a biapi bikmi cu Pathian bia a lennak, Pathian thawngṭha bia khua a saknak si ding hi cucu a rak biapi takmi si. Midang nih kan nun in thazaang, midang nih kan chungkhar khar nun in thazaang an rak lak ding hi cucu biapi takmi si. Zohhmanh, Luke thawng hi atu kan relmi Luke thawngṭha ngan panga a hme pali in paruk karlak hi kan zoh si ahcun Jesuh nih lawng lawng kha tithuh deuhnak lei ah a namter hna i sur cheh a fialnak hna kha kan hmuh. Asinatein cu ti i a tuahter hna hlan ah hin a biapi taktakmi zeidah a tuah hmasa kan ti si ahcun zultu hna an nupi le an fale pawcawmnak ding caah hin he tiah zan khuadei sur a chepmi an si i zeidah an herh kan ti si ahcun sur chepmi hna nih nga tampi tlaih i nupi le fa ca i pawcawmnak i va zuar kha an herh taktakmi si nain Jesuh nih cucu tuahpiak hna maw kan ti ahcun tuahpiak hna lo. A tuahpiak hmasami hna cu zeidah si kan ti si ahcun caang thumnak kan zoh si ahcun lawng chungah khan a va lut i Pathian bia a cawnpiak hna. Zumtu kan ca Pathian nih nihin ni a kan duhpiak bikmi cu kan thlarau khamhnak Pathian thawngṭha pumpak nih kan chungkhar khar cio nih kan co hmasa ding hi Bawipa nih a kan duhpiak bikmi si. Vawleicung kan khuasaknak kan tuntuknak kan herhmi thil hi Bawipa nih kan ca an herh ti cu kanmah hal hlan nih a theih tuk. Minung hna nih hin kan herhmi thil hmanh kan i hngalh khawh lomi thil tampi um nain zeidah ka fale nih an herh i zei hi dah an ca ṭha ti a kan hngalhpiak tuk. Cu vialte hlan ah cun a kan duhpiak bikmi cu zeidah si ti si ahcun thlarau zungzal nunnak ngei hna seh ti hi Pathian nih a kan duhpiak zungzalmi a si. Cucaah cun pei Matthai tuzing i chawnghlang kan relmi kha Matthai ngan paruk a me 33 zeidang vialte nakin Pathian pennak le zeidah tuah hna seh ti a kan duhmi kha biapi deuh in ruat u law thil dang vialte zong kha an pek ṭhiamṭhiam ko hna lai tiah Cathiang ah kan hmuhmi a si. Nihin ah zeidah langhter ka duh ti a si ahcun a nungmi kan Pathian a kan duhpiak bikmi cu vawleicung thilri kong a si hmasa bal lo. Pumpak nih Pathian dawtnak kan hngal maw? Kan chungkhar ah Pathian pennak a tlung maw? Zohhmanh, Pathian dawtnak hngal lo bu i vawleicung thilri tam tuk ngeih te hna ṭih a nung cu. Pathian dawtnak hngal lo i minthan tuk te hna ṭih a nung cu. A donghnak ah cun cu thilri cu kan nun hrawkhraltu an si kho, kan nun hlotu an si kho. Pathian nih vawleicung kan herhmi thil hi a theih ko, a kan pek khawh dih ko. Nihin ni ah Pathian nih si hna seh ti a kan duhmi cu hmasabik ah thlarau lei ah a dammi, Pathian dawtnak a hngalmi kan chungkhar khar a dammi si ding hi cucu Jesuh nih a kan duhpiak ngaingaimi si. Kan nunnak zongah cucu pumpak nih number pakhatnak ah chia hna usih ti kha sawm kan duh hna. A hme palin paruk karlak kan zoh si ahcun lawng cu an thawn i sur cu an cheh tikah tam taktak nga an tlaih ti kha kan hmuh. Jesuh nih cun ti thuhnak lei deuh ah khan nan lawng kha thawn u tiah ti hna an thawn i sur cu an cheh nga cu tam taktak an tlaih. Hika ah hin langhter ka duhmi cu hi zultu hna nih nga tam taktak an tlaihnak a ruang hi ti thuhnak lei an lawng an nam ca cun a si hnga maw ti hi ruah a um ngai. Ti thuhnak lei deuh ah sur an cheh ca a si hnga maw ti hi ruah awk a um ngai. A si lai ti ka zum lo. Pakhatnak, zultu hna hi Peter le a hawile pawl nih hin nga tampi an tlaihnak a ruang pakhatnak cu an lawng ah Jesuh a um caah a si. Cu an i citmi lawng ah cun Jesuh aa cit ve caah a si ti hi cucu pakhatnak ah langhter ka duh. Salm 50 caang 7 caang 11 tiang khi kan zoh si ahcun saram vialte hi kei, keimah ta an si dih a ti. Tlang thongkhat i a tlongmi saṭil vialte zong hi keimah ta an si dih a ti. Chim duhmi cu van le vawlei thil zeizong vialte hi Pathian ta an si. Cu a ngeitu pa kan sinah um ahcun zeizong vialte hi a kan pek khawh ti hi zumtu nih kan philh lo a hau. Cucaah cun kan nunnak ah kan chungkhar khar ah teinak le hlawhtlinnak a hmumi kan sinak hnga ding caah cun hmasabik ah Jesuh hmunhma a pemi kan si a hau cu. Jesuh caah kan lawng, kan nunnak a lawntermi kan si a hau cu. Zeiruang dah nga tampi an tlaih? Jesuh an lawng te aa cit ve caah pei si cu. Jesuh umnak ah cun daihnak a um i Jesuh umnak ah cun lawmhnak a um i Jesuh umnak ah cun teinak le hlawhtlinnak pei um cu. Cucu hrawmh a kan duh cu Jesuh nih. Pahnihnak, zeicahdah cutluk tam cungah an tlaih kan ti si ahcun Jesuh chim ning tein an tuah caah a si. Phundang ka chim si ahcun nawl an ngaih caah a si. Nihin ni kan chan nih a ṭhangcho chin thluahmah kan ti nain khatlei ah nawl ngaih lonak lei hi a karh chin thluahmah cu. Fale hna nih nu le pa nawl kan hei ngaih lo khawh ning khuaruahhar. Nu le pa nih chim cawnpiaknak tangah ṭhut dir hrimhrim a ziak kan i ziak ti lo. Ramdang saṭal khi kan hei lak pah ve rua ka ti, kan cu kan za cang ko hei ti phun rumro khin kan i la. A ngaite kan ti si ahcun kan nu kan pa hna nih hin an mit an i au ihkhun cung te i an cawlcang khawh ti lo i ihkhun cung te an um tiang hmanh ah hin fale cungah hin chimh cawnpiaknak nawl an kan ngeih cu. Nu le pa nawl kan ngeih rih ding hi cucu Pathian nih a kan cawnpiakmi si. Nawlngaihnak hi thluachuahnak he aa pehtlai zungzalmi si. Zei ruang dah hi mi hna nih nga tampi an tlaih ti si ahcun Jesuh a chimmi a bia an ngaih caah a si. Jesuh a nawl an ngaih caah a si. Nihin ni ah Jesuh nawl zeidah a si kan ti si ahcun zeidang vialte nakin Pathian pennak le Pathian duhnak tuah kha hmasa bik ah tuah ding kha cucu Jesuh nih a kan chimhmi a si. Cu a bia kan ngaih i cu a bia kan zulh i cu a bia kan tuah si ahcun kan nunnak ah hin Pathian nih lawmhnak le teinak le daihnak thluachuah hi a kan hrawmh lai ti hi cucu Pahnihnak ah langhter ka duhmi si. Pathumnak ah zei ruang dah an tlaih ti si ahcun an i hnek. Zohman zan khuadei sur an chep. An hei bat lai ning sur an cheh dih hnu ah titlang ah sur an va suk len lio an va ṭawl len lio ah khin dawk Jesuh nih sur cheh a fialmi hna cu cu an ba taktak lai. Peter zong nih Bawipa zan khuadei kan vurh ṭualmal nain kan tlai lo. Sihmanhsehlaw ti ko na kan ti si ahcun kan cheh rih ko lai ti si cu. A zeitluk in an va ba cang mu. A ngaite kan ti si ahcun Jesuh sur a chep bal te Baibal ah kan hmu lo cu. Peter le hawile pawl hi dawkaw Galilee cu an pawcawmnak si i fur ah khuasik ah ṭha la khoika dang ah um lai i zeitik caan dah ti a ngan deuh zeitik caan dah dah ti a pian deuh i hei tik caan ah khin dah sur kan cheh tik ah nga um deuh ti vialte cu a rak theitu an si cu. Sinain Jesuh vuikhat man sur a chep bal ve bak lomi Baibal chung kan hmu ve lo cu. Jesuh sur a hrawng ti kan hmu bal lo. Cu nih tithuhnak lei deuh ah hei thawn u ti ah khin a ti hna lio ah khin nang le kei cu sil selaw vui zeizah dah sur na cheh bal kan hal bak lai cu. Khua hi ruat pah hmanh. Hika hi kan pawcawmnak ding ah rian kan ṭuannak si i fur ṭha hlan lo sur kan chehnak a si. Zan khuadei kan che kan hei tlaih lo hnu i vuikhat zong sur a chep bal lo ve mi nih chep u na hi kan timi cu kan ti lo cun mak lai nang le kei cu siu sulaw nang man i chep hmasa lo na tlaih cun kan cheh ve le ti zong kan ti men lai cu. Sinatein Peter le a hawile nih Zeidah an nunnak a um ti si ahcun surcheh a fial hna lan ah a nungmi Pathian bia a rak chimh hna caah khan hi pa hi cu zeizong te tuah khotu a si ko ti kha an hngalh ca dawkaw an i hnek ṭulmal cu. Hi pa nih a kan chimhmi bia hi cu kan zulh i kan tuah si ahcun kan ca ṭha ko lai ti kha an ruah. An i hnek ṭualmal. Nihin ni ah pumte hna hi kan zuam lo caan um kho men cu. Kan lung a thawh i hohmanh nih fial loin kan lung a vun thawh tuk i deika in kan vun i ser i pumhnak ah a rang khawh chung a rang kan kal caan um ko. A caan ahcun ahohmanh nih zein kan ti bak lo zong a pumh kan zuam lo caan a um ko. Thla kan cam zuam lo caan te hna um cu. Mino kan sinak la cawn kan zuam lo caan zong um men lai cu. Asina a taktak kan ti si ahcun hlawhtlinnak le teinak kan timi hi kan zuam lo caan i kan i hnekmi ah khin Pathian ram ca kar kan hlannak khin thluachuah um zungzal ti hi zumtu nih kan philh lo. Zingka thawh i thlacam hna hi fawi lo. Sinaten cu a fawi lomi, zuam lo tukmi cu kan i hnek ṭualmal a hau cu. Pumte hna hi kan zuam lo caan um lai cu, kan i hnek ṭualmal a hau cu. Thla kan cam lengmang i zeihmanh kan thlacamnak zong hi zeihmanh aa hlei lo i cam lo zong a ṭha ko lai ti kan thah chiat lio ah khin dawkaw kan vun i hnek ṭualmal ṭhan a hau cu. Nihin ni ah zeizong vialte tuah khotu Pathian Fapa Jesuh Khrih a si kha Peter le a hawile nih an theih tikah cu Jesuh nih a fialmi hna cu al lo tein zan khuadei kan vorh ṭualmal ko nain kan tlai lo sihmanhsehlaw tuah ko na kan ti ahcun kan tuah rih ko lai tiah an ti i nawl ngai tein cuticun lawng cu an thawn i sur an cheh tikah nga cu tam tuk hringhran an tlaih ti kha kan hmuhmi si. Nihin ni cu nga tampi an tlaihnak a ruang cu pakhatnak ah an lawng ah Jesuh aa cit ve caah si cu. Na chungkhar khar a lawmhnak, daihnak hnangamnak um seh ti na duh ahcun Jesuh ca hmunhma rak ser hmanh. Vawleicung a sungun chawva nih hin lawmhnak hi chuahter sehlaw Solomon siangpahrang pa rak i lawm tuk lai. Zei ruangah amah a tluk rum min um lo cu. Fimnak nih hin chungkhar khar lawmter selaw Solomon chungkhar khar an rak i lawm tuk lai. A lungretheihnak a thi ni ko cu. Nihin ni ah kan chungkhar khar pumpak kan nunnak ah hin lawmnak le diriamnak nun taktak kan petu cu kan sin te Jesuh a um hi dawk a hauh cu. Daihnak a ngeitu Jesuh kan sinah um hau. Nihin ni ah cu Jesuh caah cun hmunhma kan ser hi a biapi taktak. Cu Jesuh caah hmunhma na ser ahcun na nun ka nun hi a kan thlen hrimhrim lai. Kan chungkhar khar hi a kan thlen hrimhrim lai ti hi cucu vun langhter ka duhmi si. Caang sarihnak hi kan zoh si ahcun cu nga an tlaihmi cu a tam tuk tikah An lawng man kha pil dih hnik a khi zei kan ti lai an lawng man kha pil dih hnik aa tim ti kha cathiang ah kan hmuh. Cu lio ah zeidah an tuah kan ti si ahcun lawng dang i a ummi minung pawl kha rak kan bawm u tiah an kut an hei zoh hna ti hi cathiang ah kan hmuh. Hika hmun ah zeidah langhter ka duh ti si ahcun cu ngatlai pawl nih cun surzan khuadei an chehnak a ruang cu ngatlaih i an nupi an fa an chungkhar pawcawmnak ding ah va zuar i tangka tampi hmuh kha an i timhmi a si. Asinain cu bantukin nga a tampi Jesuh thawngin an tlaih taktak tikah cun cu an hmuhmi thluachuah cu phundang ka chim si ahcun anmah ca lawngah i hui in anmah karkalak lawngah i hui in kan hawi dang nih an kan muan kan thei sual lei tam tuk kan tlaih i tiah cu an tincomi cu anmah ca lawngah i huihnak nun an ngei ti lo. Ka dang um vemi lawng dang ummi vialte zong kha nun an hrawm hna i cuticun an auh ve hna ti kha kan hmuhmi a si. Zumtu kan nun hi mah ca lawngah a nung ding kan si bal lo. Pathian zong nih a Fapa Jesuh Khrih kha kan caah a rak pek i kan nun a hrawmter i vawlei ah vailam cung tiangah kan ai ah thihnak a rak tuar kha kan zapi te kan theihmi si. Nihin ni ah hin Pathian nih a kan pekmi thluachuah hna hi kan minung hawi hrawmh ve ding ah hin Bawipa nih cucu a kan duhpiak ngaingaimi si. Tawnglung cu a rak man tuk lio ah khan minu pakhat nih tam taktak tlang pakhat ah aa hmuh. Zohman zumtu mi piangthar pawl kan zia ṭhat khawh ning hi. Tlang pakhat ah cu ṭawnglung caw cu tam taktak aa hmuh i a hawile kha zeitindah chimh hna ti si ahcun thaizing cu khika tlang lei khi nizan ka vak dih i pakhat hmanh um lo. Ka lei deuh khin theng cu kan vak hna le tiah a hlen hna cu. A ruang cu an kal ve cun an i hmuh dih ve lai ti a phang cu. Tlang ramlak i a kheu sawsawhmi ṭawnglung caw hmanh ah khin dawk a hakau miphun kan si cu. A hawile cu um lonak a kalter hna amah cu lo diam aa hmuh cianak cun va kal cu. A zanlei cu a rak chuahpi tikah veiza cu chuahpi nang khoi ka dah mah za cun na hmuh an ti. Pathian ṭha tuk ai a hei ti cu a hrokhrol lawng ti. Aa hmuh ciami a va kal hnawhmi kha Pathian ṭha tuk ai tiah tette va khang i a hawile nih a Bawipa nan dawt ning an hei ti cu. Zohhmanh, zumtu tampi cu cuticun dawk kan um cu. Kan nun midang ca hrawmh a siang bak lomi tampi hna kan um cu. Zumtu Bawipa nih si hna seh ti hi cucu a kan duhpiakmi a si lem lo ti hi langhter ka duhmi si. Zeitluk in an khuasak an tuntuknak ding caah a ṭhami nga tampi an tlaih ko nain an hawile siaherhnak nun dawk an ngeih ve cu. Zeiruangah chungkhar khar ah vale te hna nih hin zu kan din khawh tiah cun nupi le zawn kan ruah hna lo ca pei si cu. Fale zawn kan ruah hna lo ca pei si cu. Zu thawl khat kan din mi nak cun kan fale muṭhai changreu cawk piak hna usih law zeitluk dah an i lawm deuh lai. Kanmah zawn lawng kan i ruah i kanmah karkalak i huihnak lawng kan ruah ca pei si cu. Cu nih cun lawmhnak a chuahpi maw kan ti ahcun chuahpi hlah. Nihin ni ah midang zawnruahnak nun ngeih ding hi a biapi ngaimi si. Cang riatnak kan zoh si ahcun cu vialte nga an vun tlaih tikah cun Peter cu a um kho ti lo i zeidah tuah ti si ahcun Jesuh kehram ah a khuk aa bil a kut. Bawipa, kei cu misual ka si, ka kaltak ko te ti cu. Zohhmanh, Zan khuadei nga tlaih awk i sur a chep lengmang mi nih nga tampi a tlaih ahcun cu nga a tlaihmi ahcun aa lawmh tuk awk a si cu. Sinain Peter nih zeidah tuah? Jesuh ka hram a dok a va kun cu. Nihin ah Pathian nih a kan pek ciami thluachuah ah aa lawm tuk sualmi le a kan petu Pathian philh riangmang in vawlei a caan a hmangmi kan si sual lai ti hi Jesuh nih a kan phanpiak tuk dawkaw. Nihin ni ah kanmah le kan tawk zawn cun Pathian nih thluachuah kan pek cio. Cu thluachuah kan pekmi Pathian nih a kan hrawmhmi thluachuah hna cu thluachuah petu sunparnak caah hmang loin cu a thluachuah chungah kan i lawmh ahcun cu kan thluachuah cu a hram a cat kho men dawkaw. A par a ṭil kho men dawkaw. Nihin ni thluachuah ngeitu Bawipa thangṭhat u sih. Thluachuah ngeitu Bawipa lawm u sih. Thluachuah ngeitu Bawipa sunparnak pe u sih. Nihin ni ah mino hna zong kan no cawk lai lo. Kan ṭhawng cawk lai lo, kan dam cawk lai lo. Kan no nal cawk lai lo. Kan ngeihmi Bawipa nih a kan pekmi hi Bawipa sunparnak caah kan hman lo ahcun nikhat khat ahcun mai ruang bangin a hram rungrul nih a ei caan um kho dakaw. Cucaah cun thluachuah si loin vawleicung thilri si loin thluachuah petu ah aa lawmmi a thangṭhat khomi zumtu si ding hi cucu ni thaizing ah sawm kan duh hna. Peter nih zeiti? Kei cu misual ka si ee. Jesuh an i hmuh tikah hin Peter nih nga zong kha a hmu ti lo, a hawile nun zong a hmu ti lo, inn le nupi le fa kong zong kha, a chungkhar kong zong kha a hmu ti lo. Zeidah a hmuh ti si ahcun mi zeidah ka si ti a nun aa hmuh tikah Jesuh ka hram ah misual ka si ee ti a kun. Ni nih kan piangthar deuhdeuh kan hrin ṭhan deuhdeuh nain chungkhar khar ah a palhmi ka si ti cu ahohmanh nih kan duh lo cu. Khua le sang ah hawi le kom lakah a palhmi ka si ti cu kan duh bak lo cu. Kan nu le tampi rawl hna nan cakter sual tik i ya rawl cu na cakter e vun ti tikah mit man na ngei lo ya na rak zoh ve lo hei ti te hna va le timi hna khai kan um cu. Mai. Kan pa na vok na vok kawm sak cu ee khuaruahhar. Vok hmanh ṭha te hreng kho lo i na vok kawm sak mi vok nih a pa a chuak diam ke ti. Na kut um lo ma ya so bul cu na rak khenh ve lo hei ti te hna. Vale nih kan nu ya bu cu na utter ti lio ah khin a si hrim ee kan pa. Chungkhar pawcawmnak ding caah rian na ṭuan, na chuahpi ciami bu ko ko man thaw ten ka chuang kho lo, bu ka cak tuar sol mu ka ngaithiam. Tu nu cu thaw ten chuan ka zuam cang lai ti seh law an pa nih bu cak vialte ei lai. Ka palh ti hi dawkaw kan duh lo cu. Chungkhar khar ah keimah hi a tang a tla ko ning ti kan duh bak lo cu. Cucaah cun dawkaw chungkhar khar ah hin nu le va te hna kan thiam lomi tai vialte kan chuah i biachia le holhchia vialte kan i timi te hna khi kanmah dawkaw tangtlak nun kan duh lo cu. Keimah ka santlai lo, keimah ka chanbau ruang a si ti hi kan duh bak lo cu. Fanu fapa hna nih kei hiti ka simi cu ka nu ka pa santlaih lo ruang a si hei ti. Hawi dang nu le pa bang thlang ka campiak lo caah a si hei ti te hna hrokhrol tolh lo khi si cu. Pathian nih nunnak damnak Pathian theih khawhnak kan pek i kanmah tein Pathian aa pe aa sersiam ding kan si. Midang ruangah ti ding kan si lo. Nihin ni ah hin Peter bantuk in zumtu kan nunnak hi kan nun aa hmu chin lengmang i tangah a tla chin lengmang mi nun kan ngeih ding hi a rak biapi taktak cu. Na chungkhar khar ah khin nu le va karlak ah keimah ka palh ko timi nun kan i tlaih khawh ahcun nu le va karlak ah hin i dawt thiam lo si lo cu. Caan tampi ahcun zei a huaha lo te thil te ruangah khin dawkaw kan i sik kan i cak zei ruangah thiam pei kan i coh tuk cu. Filipi ngan pahnih a me pathum bi na khi rak rel hmanh midang nakin ka ṭha deuh tiah zeitik hmanh vaa ruat hlah law ti. Midang nakin ka ṭha deuh ti kan i ruahnak nih dawkaw mibu lak ah na nawhnak chuahpi peng cu. Chungkhar khar na nawhnak chuahpi peng cu. A bu rian kan ṭuannak na nawhnak chuahpi peng cu. Cu bantuk thinlung put cu Jesuh Khrih a hmutu hna nih cun an thlak i keimah ka santlai lo ti hi nun hi an i hmu ko dawkaw ti hi cucu langhter ka duh. Caang kuanak le caang hranak hi kan zoh si ahcun Peter a hawi le John, James le John le Zebedee fapa hna zong nih khan Peter nih a ti bantuk cu an ti ve ti kha kan hmuh. Nawlcawn vialte lakah hin a ṭhami nawlcawn um. Nihin ni ah kan i cawnmi nawl pawl hi zoh hmanh cawn awk a tlak lomi tampi kan i cawnmi cu. Ni kum kum hmasa hrawng i tlangval pawl an i cawnmi ka fih taktakmi cu tofi langter bawng biahruk. Tofi langter vekvek nga cun hruk lo liang i put hmanh khi ṭha deuh cu. Tofi aa dawh lo taktakmi kan pum chung aa dawh lo bakmi cu tufi si cu. Cu te hna hei langter riangmang i bawngbi te hna kan i hrukmi nawl kan i cawnmi khi kan i uar ngai lai. A bawngbi kar kan lak khi khuk tiang nawn kan hei thlak. Kan kal tikah pha cu mi an lo cu lamkal dan. Kan tufi va lang rih kan hei uar ngai. Nungak tam ngai nih cun cucu an hei uar ngai chap ve rih hna cu. Cu bantuk luala te hna cu vawlei cungah hin kan i cawn hna cu zoh hmanh. Laimi hoi hna cu kan kan pi kan pu chan in zodaw tein aa hruk aa aihmi kan si. Tuchan ah hin langdok langlo dok te hna dok kan i cawn hui cu. A cu vek vek ahcun zei tangka paam lo maw hruk lo ten vah ding si ko cu. A cu langdok langdak langlo dok te hna hi thil va hruk le va mi nawl kan i cawnmi hi hi kan i cawnmi nih hin kan ca zei ṭhathnem dek na a chuahter ti hi ruah lengmang hau. Ngaite tiah zumtu nih kan i cawn hnga dingmi cu Pathian a thei i mino a si tahchunhnak ah hla va cawng zungzal i Pathian biakinn tlang thiang ah thla va cam i mi cung ah ṭhatnak va tuah i thil ṭha va tuah khua le ram miphun ca thil ṭha a tuah pum aa pe i chungkhar ning in biakinn ah va kal i thla va cammi hna khi dawkaw kan hngar hna i kan cawn deuh hna awk si cu. Cu si lo i nihin ah samhring dira te thaizing a pia hei ti thul. Thaizing a pia dira te cu a kiptu cu a rak ker ṭhan hei ti te hna phun a phunphun kan va cawnmi khi mah le style cio cu si nain cu nakin cawn awk kan herh deuhmi cu Pathian le kar a hlangmi hna nun hi nihin ni kan cawn deuh ding hi a biapi. Ram le miphun ca pasal ṭha nusal ṭha a dirmi hna nun hi kan cawn deuh awk ah a biapi ngai ti hi cucu langhter ka duhmi si. Kan donghnak lei ah kan kal si ahcun zeizong vialte kha an kal tak i Jesuh an zul ti kha kan hmuh. Nupi fa chungkhar cawmnak ding ah zan khuadei sur a chep i nga tampi a tlaimi zultu hna nih cun Jesuh he an i ton i Jesuh nih Pathian bia a chimnak tuk rih duh hlah usih. Hmasa bik ah nangmah le keimah tei hi nangmah le nangmah keimah le keimah te i tei hi cucu Jesuh nih a kan duhpiakmi a si caah cu lamthluan ah cun kar kan hlan khawh nakhnga ding caah le kan nunnak a thleng khotu Jesuh nih pumpak kan nunnak siseh chungkhar khar seh kan miphun kan rampi thlennak ding caah hin Jesuh caah a lawngmi hmunhma kan ser a hau i Jesuh kan sin te aa ṭhum i serem tein a ṭhut diar khawh nakhnga ding caah hin kanmah nih timhlamh kan hau ti hi ni thaizing ah kan i ruah khawhmi thawngṭha siseh law kan chimrelmi kan zapi caah Pathian nih thar in thluachuah kan pek piak ko seh.